Сообщается, что Ибн Мас'уд, да будет доволен им Аллах, сказал: В день битвы при Хунейне посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, отдал предпочтение некоторым людям при разделе военной добычи. Так Аль-Акра бин Хабис и Уйайна, Уяйна бин Хисн получили от него по 100 верблюдов, и он щедро отделил некоторых знатных арабов, отдав им в тот день предпочтение перед другими. Увидев это, один человек воскликнул: «Клянусь Аллахом, нет справедливости в таком разделе, и не ради Аллаха это было сделано». Тогда я сказал: «Клянусь Аллахом, я обязательно сообщу об этом посланнику Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует». После чего я пришел к нему и сообщил о том, что сказал этот человек. Услышав мои слова, пророк, عليه الصلاة والسلام, изменился в лице и покраснел, и воскликнул: «А кто же тогда справедлив, если не справедлив Аллах и посланник его?» А потом воскликнул: «Да помилует Аллах Мусу, который терпел и не такие обиды». А я сказал себе: «Поистине, не стану я впредь передавать ему такие слова». Бухари, Муслим. Либо хадис къызэӏуэтэжыр Ибн Масӏуд رضي الله عنه. Ибн Масӏуд хощӏэ хэтым иджи. Мыр къыщыхъуар Хьунейным щыгъуэ. Хьунейным ӏуэхур Къурӏэным итщ. А псалъэ къыхощ Хьунейн. يوم حنين, Хьунейн махуэ жери. Ар гъэзэуат гуэр. Езыр щӏыпӏэкӏэ щӏыпӏэ гуэрым и цӏэра Арафатым пэмыжыжьу иӏэщ апхуэдэ щӏыпӏэ. Къурӏэным ар къызэрыхэщыр Хьунейным щыгъуэ фи бжыгъэр куэдти зыкъыффӏэщӏыжащ жери. Ауэ фи бжыгъэм зыри къыфхуищӏакъым жери. Абы щыгъуэ жаӏауэ щыта муслъымэнхэм ящыщ зыгуэрым: «Нобэ дэ ахэр дэ модиз дыхъуу къыттекӏуэнкъым ахэр», жаӏэри. Мис ар мис а псалъэм игъэкӏуакъым муслъымэнхэр. Аллахь Тэхьэлам игъэкӏуакъым ахэр. Ани Аллахьым япэ ищ хуэдэу, япэ илъадэ хуэдэу щытщ, ауэдэ цӏыхум щыжиӏэм дей. Мис абы ухуэсакъын хуей. Зы псалъэ къудейм псори къызэӏигъэхьэжынкӏэ хъун. Дэнэ кӏуэн? Дэнэ кӏуэн жаӏэрэ куэдрэ къагъэсэбэп цӏыхухэм. Сэ абы ар къызимыту, сэ ар абы къысхуимыщӏу сэ сщӏэрэ. Е сэ сщӏэ нэгъуэщӏ зыгуэру. Ауэдэм дей цӏыхур Аллахь Тэхьэлам и пэ илъадэ хуэдэ мэхъу. Аллахьыра псори зи унафэр. Абы иухамэ къыщохъулӏэнур, имыухамэ къохъулӏэну. Аращи, уи бзэгум ухуэсакъыжын хуей. Сытми а Хьунейным дей зауэшхуэ къыщыхъуауэ щыта. Абы и щхьэусыгъуэри а Мэккэ щыдыхьам щыгъуэ муслъымэнхэр хъыбар къалъэӏэса муду зы гуп, зы гупышхуэ Таиф лъэныкъуэмкӏэ къикӏыу, нэгъуэщӏыпӏэкӏи къикӏыу къокӏуэ къывэзэуэну жери. Арати, дэкӏахэм абыхэм пежьэну муслъымэнхэр. И пэм и дей зэрыжытӏауэ къыхагъэзыхьа муслъымэнхэр фӏыуэ, икӏи куэди яукӏа, ауэ иужьым ятекӏуэжахэт муслъымэнхэр. Мис абы щыгъуэ мобыхэм а къежьахэм куэдӏей къызэрашэжьат я унагъуэм иси, я унагъуэм илъи, я мылъку сыт икӏи я ӏэщи сыти къызэрашэжьат. А къомыр ялъагъуу къикӏуэтыжынкъым жаӏэу. Абы унафэ ящӏри. Ани дыкъикӏуэтыжмэ, дэ дыщӏэпхъуэжмэ, мыхэр яубыдыну. Ди ӏэщри, ди бынри, ди цӏыхубзхэри мобыхэм яубыдыну, жаӏэнурэ псэемыблэжу зэуэну жари. Арат щӏыдашар. Ауэ дашри муслъымэнхэм ирата. Икӏэм муслъымэн къаӏэрыхьэжа. Ара мыбдежым дей щӏыжиӏэр. Мис абы щыгъуэ а къаӏэрыхьа и иугуэшын щӏидза бегъымбарым صلى الله عليه وسلم иугуэшын щӏидза. Щиугуэшым щыгъуэ хэхауэ цӏыху гуэрхэм нэхъ ириту щӏидза. Псалъэм и хьэтыркӏэ Аль-Акъра. Жерикӏи ар зы лъэпкъ гуэрым я нэхъыжь хуэдэу яхэтт. Нэгъуэщӏи Уейнэ ибн Хьисн. Мис ар икӏи, ар икӏи мис апхуэдэу нэхъыжь гуэру щыӏэт. Нэгъуэщӏхэри зэщӏэрэ диныр къэзыщтагъащӏэу щыту, мис ахэм нэхъ ярита. Арати, ар мыдрейхэм щалъагъум нэхъ пэӏуэкӏэ диныр къэзыщта. Щыщ зыгуэрым щилъагъум къыжьэдэхуа зыгуэр, емыгупсысу нэгъуэщӏ къыжьэдэхуа мыуэдэ гуэшыкӏэм захуагъэ хэлъым. Мыр модэ зыгуэшам Алыхьым и арэзыныгъэр къилъыхъуэкъым, жери. Мор и жагъуэ хъури. Ауэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым ищӏар къызыхихар гурыӏуэгъуэт. Ани ауэдэ цӏыхухэм яриту щытмэ, а диныр къэзыщтагъащӏэхэм е нэхъыжьу яхэтхэм яриту щытмэ, абы сэбэпынагъэ къикӏыну нэхъыбэт куэдкӏэ. Диныр къэзыщтагъащӏэм и гур нэхъ диным иритынут, мыдрей нэхъыжьым къищтэу щытмэ, нэхъыжьым нэхъ и фӏэщу диным зриту щытмэ, мыдрей лъэпкъри абы иужь иувэнут. Ауэ мыдрей диным хэтхэр, хэувэпахэр, ахэр ауэдэ гуэр хуейтэкъым къридэпхьэхыну. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэ щыӏэ, сэ жи, сэ зыр нэхъыфӏу слъагъу пэтрэ жи, мыдрейм изот ар къызогъанэри нэхъыфӏу солъагъу. А нэхъыфӏу слъагъур къызогъанэри мыдрейм изот а мылъку гуэр. Ар къызыхэсхыр а мыдрейм езмыту щытмэ, жыхьэнэмэр къилэжьынкӏэ хъунущ. Дауэ къызэрилэжьынур? Е текӏыну, е къытехьэнукъым. Е къытехьэхэнукъым. Тэмэм, ауэ мыбы мыр жиӏа. Ар жиӏа иужькӏэ ар и жагъуэ хъу мыдрей Ибн Масуди жесӏэжынущ жиӏащ Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам. А Ибн Масуд ищӏа тэмэм? А? Жриӏэжауэрэ хьэмэ бзэгу ихьарэ? Дауэ феплърэ? Бзэгу ихьа жыпӏэ хъуну абы теухуауэ? Нтӏэ сыт абы? Жриӏэжауэрэ? А? Жримыӏэжа нэхъыфӏтэӏэ? Езыр щӏыхущӏегъуэжар щӏыжриӏэжам жагъуэ ӏей зэрыхъуар абы Пейгъэмбар саллаллаху алейхи вассалам гуэр къызэрагъэкӏуэкӏар. Жезмыӏэжа нэхъыфӏт жери. Нэгъуэщӏ зыгуэри щыӏэ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэу сэ си гъусэхэм зыгуэр ящӏауэ къызжевмыӏэж жери. Зыри къызжевмыӏэж жери. Сэ абыхэм сащыхыхьэкӏэ си гур къабзэу сахыхьэну сыхуейщ жери. Ауэ зыгуэр ящӏауэ къыжраӏэжу щытмэ, и гур къабзэнукъым, зыгуэрым и гум зыгуэр хуилъыну. Мис абыи текӏа Ибн Масуд. Ауэ абы къызыхихар а дауикӏи, ауэ сытмикӏи зыгуэрым хузэгуэпу жриӏэжауэраӏым, атӏэ ауэдэ муслъымэнхэм щӏахэтыни, къыщӏапсэлъыни, къыщӏрагъэкӏуни щыӏэкъым, ар къэгъэувыӏэнуи, къызэтегъэувыӏэнуи жиӏэу арат а Ибн Масуд. Къызыхихар абы щытмэ, Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам хуэпсэлъэн ар джауругъэ занщӏэу. Занщӏэу диным иреш цӏыхур. Абы ещхь щӏэныгъэлӏхэми щахуэпсалъэми дей цӏыхухэр. Щӏэныгъэлӏым тӏэу щыхуэпсалъэми дей цӏыхум цӏыху къызэрыкӏуэкӏым зэрыхуэпсалъэм абырэ зы, абы щытмэ щӏэныгъэлӏым хуэпсалъэм абы щӏэныгъэ бгъэдэлъым ухуэпсалъэ хуэдэ мэхъу. Ани цӏыхухэр абы фемыдаӏуэ, абы щӏэныгъи къыбгъэдэвмых, абы и дерсым фемыкӏуалӏэ, жепӏэ хуэдэурэ. Ар жыпӏэу щытмэ, абы емыдаӏуэм хэт цӏыхухэр едэӏуэн? Едэӏуэну нэгъуэщӏ щыщрэ нэхъ кӏий, нэхъ ину кӏий гуэр, ауэ щӏэныгъэ бгъэдэмылъ. Мис апхуэдэурэ цӏыхур гъуэгум зэрытекӏыр зэрыунэхъур икӏи. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жесӏэжри и нэкӏум зихъуэжащ, уеблэмэ плъыжь гуэр, плъыжь гуэркӏэ ираӏа хуэдэу, зыгуэр тракӏа хуэдэу, ауэдэу хъуат и нэкӏур. Итӏанэ мыр сыт жиӏар? Мыр жиӏащ, Алыхьымрэ абы и лӏыкӏуэмрэ захуагъэ яхэмылъмэ, зыгуэр щагуэшкӏэ захуагъэ яхэмылъмэ, хэт зыхэлъынур? Ани абы аитӏум и дей къыщежьэ псори икӏи. Аитӏура щапхъэ. Абы ар яхэмылъу щытмэ, хэт зыхэлъынур жери. Иужькӏэ и щхьэ тригъэужу, щапхъи зыхуищӏыжу, Муса алейхьиссэлам и хъыбарыр къыхигъэща. Абы нэхърэ нэхъыбэжи Мусэ къылъэӏэсат, ауэ итӏани зыхуигъэшэчащ жери. Мусэ алейхьиссэлам дэ езым и лъэпкъым лей куэд къылъыса. Абыхэм ящыщ уеблэмэ я ӏэпкълъэпкъым теухуауэ моду щыт зыгуэр и лажьэщ жаӏэу ар дыдэм нэсахэт къыхуэпсалъэ. Пщӏэ абы и хъыбарыр? А? А? Нтӏэ. Сытми мы хьэдисым шыӏэныгъэм теухуауэ дэнэ деж къызыхэщыр шыӏэныгъэм и ӏуэхур? А? Сыт? Дауэду? Нэгъуэщӏу сыт ищӏэфынут а бегъымбарым, саллаллаху алейхи вассалам? Э, занщӏэу унафэ ищӏэфынут. Ауэ дэ жысӏа, диным икӏауэрэ, ауэ шыӏэныгъэ зыхигъэлъа, тезыр тримылъхьэнри нэхъапэу илъыта, абы щытмэ, абдежым де ар абы зыгуэр иригъэщӏамэ, мис а мунафикъхэм зыгуэр ирищӏамэ, хъыбар гуэр зэрыхэӏуэным ещхь хъунут ар икӏи. А? Ара? Яни и гъусэхэр еукӏыж жаӏэнут цӏыхухэм. Ар ара итӏанэ гъэзэуатым щыӏэу сэ сщӏэрэ. Губгъуэм иту жыжьэ щыӏэу тезыр тралъхьэ хабзэкъым. Гуэрым зыгуэр ищӏам. Абы щытмэ ауэдэм и дей занщӏэу нэгъуэщӏ лъэныкъуэ къищтэнкӏэ хъун, зыгуэрым иужь иувэнкӏэ хъун цӏыху къэгубжьу. Тэмэм? Тезыр тралъхьэным-тӏэ иужькӏэ. Дэ. Нэгъуэщӏу мы хьэдисым къыхэпх хъуну мис ауэдэм и дей зыгуэр кърахьэлӏа иужькӏэ имамым езым нэхъыфӏу къызэрилъытэм хуэдэу иугуэшыну хуит щыӏэ. Зэхуэмыдэу щыту щытми икӏи мис ауэдэ гуэрхэр нэхъ япэ игъэщыпхъэу къилъытэу щытмэ, хуитщ зым нэхъыбэ иритыну. Ауэ нэхъыфӏу илъагъу, имылъагъу сэ сщӏэрэ и благъэ, и ӏыхьлы, мис ауэдэ гуэр зрихуэ хъунукъым. Атӏэ муслъымэн диным, муслъымэн псом я ӏуэху зрихуэу ауэдэ мурадкӏэ зэрищӏын хуейр.